бүгінгі тура эфир сын мәгънәһендә үзенең эшенең энтузиасттары һәм алга әйдәүчеләр хакында. Мәдәният хезмәткәрләре көне исегезгә төшерәм һәм бүген безнең студияла кунакта Сибай концерт театр берекмәһенең курайсыһы, бик күп конкурстар лауреаты еңеүчеһе Айнур Мирхәт улы Әминов. Һаумыгыз? Һаумыгыз, хәерле көн. Ни хәлдәһегез? Иң тәүдә мин һеҙҙе әлбиттә ошо һеҙҙең профессиональ байрамығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Ҙур рәхмәт, һеҙҙе лә ҡотлайбыҙ һөнәри байрамыбыҙ менән. Ысынлап та шулай. Менә бөгөнгө беҙҙең тапшырыуҙың темаһы ул ижади тормош. Тимәк, һеҙ үҙегеҙҙең тормошығыҙҙы ижад менән бәйләгәнһегеҙ, бар булмышығыҙҙы ижадҡа бәйләгәнһегеҙ. Әйтегеҙ, менә ҡайҙан ниндәй бындай теләк тыуҙы һәм менә әлеге ваҡытта һеҙ ошо барыһы менән ҡәнәғәтһегеҙме? Әлбиттә, ҡәнәғәтмен. Сәнғәт юлы әйтәйек, бала саҡтан башланды. Мына ҡурайҙа тотҡандан алып, ҡурайҙа тәүҙә һыҙғырып йөрөгәндәр, көйҙәр уйнап өйрәнгәндәрҙә. Шунан инде йәлеп итеп алды ҡурай моңо мине. Әйтәйек, яраттым да. Әлбиттә, шул уҡ музыка яҡтан уҡырға инеп, сәнғәт училищеһына уҡырға инеп, артабан да әйтәйек, институтҡа уҡырға инеп, һәм дә ошо ҡурай менән әлеге мәлдә инде ҡурайсы булып, шул үҙемдең әйтәйек, ул тормоштоң әйтәйек, образ жизни әйтергә була. Йәшәү рәүеше. Йәшәү рәүеше ҡурай булмышым да тип әйтергә була, сөнки ул мине ҡайғыла ла, ҡыуаныстарда ла минең менән бергә. Һәм инде сәхнәлә лә мин ошо ҡурайҙың моңон, үҙемдең хистәремде халыҡҡа еткерәмдер тип уйлайым. Әммә үҙегеҙ ҡурайҙа яҙаһығыҙмы көйҙәр? Көйҙәр әлбиттә яҙғаным булғаны бар, эйе. Ғөмүмән алғанда ҡурайҙа яҙыу ауырыраҡмы? Ауырыраҡ тип йырға ҡарағандан, әлбиттә ул инструменталь әҫәргә ҡыйыныраҡ тип уйлайым. Йырға ҡарағанда инструменталь музыка яҙыуы әлбиттә ҡыйыныраҡ тип уйлайым. Әммә әлбиттә ҡурайҙа халҡыбыҙҙа оҙон көйҙәребеҙ күп, әлбиттә халыҡ көйҙәребеҙ күп. Әле уларҙы уйнарға ҡурайҙа. Ысынлап та. Әммә хәҙер һеҙ яңыраҡ ҡына тиеүем, нисәнсе йылда әле һеҙ Октябрь ҡалаһында гран-при яуланығыҙ, шулай бит? Октябрьский ҡалаһында йыл һайын Ғата Сөләйманов исемендәге ҡурайсылар бәйгеһе үтеп тора. 2018 йылда гран-при алдым. Уға һәтле мин ул бәйгелә бала саҡтан ҡатнаштым. Ҡатнашып, йыл һайын барып йөрөнөм. Үҙемсә әйтәйек, йыл һайын үҫешеп барып, өйрәнеп барып, гран-приға лайыҡлы булдым инде шул. Үҙегеҙ ошо яратҡан ҡоралығыҙҙы киләсәк быуынға уйнарға өйрәтергә теләү булдымы, тыуҙымы һеҙҙә? Әлбиттә, ул бар, уҡытҡаным да бар, балаларҙы ла уҡытҡаным бар. Әмәлек ул киләсәктә бәлки шул тағы ла нығыраҡ уяныр, әйтәйек, уҡытыусылыҡ һәләте, эйе, балаларға, бер кемгә балаларға остазда булғы килә бит инде, һиңә ҡарап өйрәнһендәр, мына тип тә киләсәктә, кем белә, Алла бирһә, булыр, уҡыусыларым да булыр. Әммә шулай да, ул бәләкәй саҡтан ҡурай мине әсир итте тиһегеҙ бит инде. Һеҙҙең моғайында ул ҡурай моңон ҡайҙандыр һеҙ ишеткәнһегеҙ, кемдәндер күргәнһегеҙ. Шулай бит, ҡайҙан башланды һуң ул? Кемдән башланды тип әйтәйем икән дөрөҫөрәге? Ғөмүмән, туғандарымда ҡурайсылар, йырсылар булды. Ҡарты мәрхүм мандолинла, музыка өлгөшө булды. Мандолинланы байында, гармунда уйнаны. Нисектер, туғандар арасында йырсылар да бар, музыканттар, профессиональ музыканттар бар. Туғандар, әммә ҡурайсылар булмаһа ла, нисектер шул музыка яғынан, шул мәжлестәрҙә, байрамдарҙа шул күреп үҫеп, нисектер шул тәүҙә музыка мәктәбендә уҡырға ингәндә, духовой инструменттар нәмәһенә, тынлы инструменттарға
укырга бирдилер десеймдер. Шо нисектир мен курайга Үҙегеҙ тартылдығыҙ. тартылдым да, укытуу заманда Рауль Сафаргали улы Хасанов үҙенә алып, укытып, шунан һуң мәктәптән һуң сәнгать училищесына инеп, артабан да шул Рауль Хасанов мине укытты. Әйтәйек, шул курайдың серҙәренә өйрәтеүсе ул булгандыр дип әйтә алам. Аңлашылып, мен белдек инде кемдән башланғаны, һәм дә инде һеҙҙең һөнәри ҡурай дуҫығыҙҙың кем ысынлап та һөйөү тергеҙгән, һөйөү ятҡан кешеһен белдек. Ысын уҡытыусым тип әйтергә. Ысын уҡытыусығыҙ. Менә шулай да, әйҙәгеҙ беҙ һеҙҙе ҡурай моңон ишетмәйенсә барыбер ҙа ебәрә алмайбыҙ бит инде. Үҙегеҙҙең яратҡан көйөгөҙҙө уйнап ишеттерһәгеҙсе. Яратҡан көйөм... Ғөмүмән, яратҡан тигәнең ул һеҙҙең күпме икән ул? Күп. Күпме? Айырып ҡына әйтеп булмайҙыр ул моғайын. Булмайҙыр айырып. Төрлө көй, һәр бер көйөнөң үҙенең етмәткеһенә ҡарата үҙенең моңо бар. Әйтәйек, Тәфтиләү, Һандуғас, Буранбай, һәр бер көйҙөң үҙенең етмәткеһе бар. Шуға ҡарата көйҙө алып оҡшай түгел, һәр бер көйҙөң үҙенең әйтәйек әсир итеп алырлык моңо бар. Ҡарата хәҙер һеҙгә башҡарасаҡ көйөм башҡорт халыҡ йыры Таулыҡай. Тарихын да һөйләп китәйем. Әйҙәгеҙ. Борон заманда Ирәндек буйы бер ауылында Таулыҡай менән Аһалай исемле ир-егеттәр хажға Мәккә Мәҙинәгә юлланалар. Юлдары диңгеҙ аша үтә. Диңгеҙ аша үткәндә юллаусыларға эре йыртҡыс балыҡтар һөжүм итә башлай. Шул хәлдән ҡотолор өсөн юлаусылар йәрәбә тартып, кемгә йәрәбәләгә, шуны ҡорбан итеп, аҡ кәфенгә урап, йыртҡыс балыҡтарға ташлар булғандар. Сөнки артабан Мәккә Мәҙинәгә барып етер өсөн. Шунан дуҫы Таулыҡай менән Аһалай дуҫтар Таулыҡайға йәрәбә сыға. Шунан һуң инде Таулыҡай яҙмаларын биреп, Тыуған ауылына ҡайтарып, вазифаларын әйтеп, хушлашып китеп, аҡ кәфенгә ятып, ҡорбан булып сума. Һәм әлбиттә Аһалай яҡын дуҫ Мәккә менән барып, ҡайтып Тыуған ауылына һағынып, дуҫына йыр сығара. Ана шулай. Һай, афарин. Ысынлап та, менә һеҙ тарихын һөйләп киткәс тә, ул мәғәнәле тарих һәм ул тарих булып ҡала бит инде. Һәм ошо тарихты тыңлағандан һуң көйҙө икенсе төрлө тыңлайһың һәм ысынлап та уның мәғәнәһенә сумаһың. Һәр бер көйҙө уйнағанда әйтәйек, тойор кәрәк. Нимә торһанда йыр, көй, ул тота килеп теге нота яҙманан уйнау түгел, етмәткеһен белеп, тойоп уйнаһаң, ағыла халыҡҡа етештереп
Күңелгә халыкка ныграк үтә, шулай. күңелгә итә. Бuna әлеге вакытка хәзер кире әйләнеп кайтайык. Һеҙҙең баласаҡтан шулай бит әлеге мәлдә һеҙ Сибай концерт берекмәһендә эшләйһегеҙ. Нисек һөйләгеҙ әле? Һәйбәт, Аллаға шөкөр. Һәйбәтме? Гастрольдар, концерттар, төрлө яңы программалар сығып тора, Аллаға шөкөр. Күп төрлө тематикалы программалар куябыҙ. Ысынлап та, һеҙ Сибай концерт берекмәһе тигәндә, беҙҙең ҡала кимәлендә уҙғарылған бер сарала үтмәй. Беҙ һәр ваҡытта артисттарҙы күреп, ишетеп, тыңлап, һоҡланып торабыҙ. Мына ошондай тымты һаҡлау еңелдән килмәйҙер моғайын. Мына саҡ ҡына өҫтәлгә Еңелдән килмәй тип әйтеп булалыр. Ситтән кешеләр әлбиттә ошат уйлайҙар, булар юлда йөрөтәр, уй, ҡалай гастрольдә алдыналап, тегендә бына ҡайталар да, бер ял көнгә тағыла сығып китәләр. Еңелдән тип түгел. Әммә ләкин мына үҙ эшеңде яратһаң, һөнәреңде, мин үҙемдең ҡоралымды, ҡурайымды яратып, сәнғәтте яратһам, еңел. Бик яҡшы. Еңел, яратҡан эшең, яратҡан ҡоралың менән һәм яратҡан эшеңде халыҡ сәнғәтен халыҡҡа еткереү үҙе бер бәхет. Тимәк, һеҙ ысын мәғәнәһендә бәхетле кеше һәм ижад ул һеҙҙең тормошығыҙ, булмышығыҙ. Тап шулай. Ҙур рәхмәт, Әмир Мидхәт улы, һәм һүҙебеҙҙе йомағаҡлар алдынан әйҙәгеҙ әле һеҙ үҙегеҙҙең хеҙмәттәштәрегеҙгә үҙ теләктәрегеҙҙе еткерегеҙсе был һөнәри байрамда. Әлбиттә, хөрмәтле коллегалар, артисттар, әйтәйек, ғөмүмән мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре, һөнәри байрамыбыҙ менән беҙҙе һау булайыҡ, бай булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Шул юлдарыбыҙ уңышлы булһын. Артабанда киләсәктә лә яңы ижади уңыштар. Һаулыҡ. Иң мөһиме, һаулыҡ. Һаулыҡ һәм ижад ҡомарығыҙҙың һүрелмәһен, һүнмәһен бер ҡасанда. Ҙур рәхмәт, шулай итеп беҙҙең студияла ҡунаҡта бөгөн Сибай концерт театр берекмәһенең ҡурайсыһы Айнур Мидхәт улы Әминов булды. Ҙур рәхмәт һеҙҙегә. Беҙ инде тура эфирҙа беҙ тура эфирҙы тамамлайбыҙ. Хәҙер иһә һеҙҙең ҡарамаҡҡа беҙҙең Сибай сәнғәт колледжында иң шәп ҡурайсыларҙың йыйылма командаһы тип әйткеһе килә. Ансамбле. Ансамбле сығышында көйҙәр тыңлап алығыҙ. Рәхим итегеҙ.
Мәдәният өлкәһендә арымай-талмай бар булмыштарын сәнгатькә, ижадка багышлаган кешеләр хакында безнең бүгенге тура эфирыбыз. Безнең менән хәзерге кунакта безнең халык мәдәният ял йортын үдәгендә эшләүсе Дилара Мөхетдин кызы Рафикова һәм Мәмдүдә Каюм кызы Илбәкова килделәр. Һаумыгыз. Инде үҙебезнең менән артабанда дәвам итәсәк без, шулай ук әлбиттә һеҙҙе ихлас күңелдән ошо Рәсәй Федерацияһының мәдәниәт хеҙмәткәрҙәре көнө менән ихлас күңелдән тәбрикләйем, котлайым. Рәхмәт. Һәм дә инде мына һеҙҙең ижад юлығыҙ 20 йылдан ашыу дауам итә. Һеҙ инде бар булмышығыҙҙы, ошо ижад юлығыҙҙы һайлап, ошо юлды тапап, арымай-талмай бүгенгәсә эшләп йөрөйһегеҙ. Әйҙәгеҙ әле ҡыҫҡаса был ижад юлығыҙ хаҡында һөйләп китһәгеҙсе. Нисек кәйефтәр, әлеге көндә ниндәй эштәр менән ҡайнап йәшәйһегеҙ? Аллаға шөкөр, ижади тормошта ҡайнап йәшәйбеҙ. Әле көндә барлыҡ мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәрен һөнәри байрам менән ихлас күңелемдән мин ҡайнар ҡотлайым. Беҙ бынан 20 йыл элек ошо ижад йорты асылғас ойоштороп ебәргәйнек Миләш ансамбленең хатын-ҡыҙҙар Миләш ансамблен һәм бына хәҙер беҙҙең ойошторолоуға 20 йылдан ашып китте инде. О, был бит бик байтаҡ. Әйе. Быйыл мына уларҙың ижади 20 йылға ижади байҡау буласаҡ, Алла бирһә, беҙ үҙебеҙҙең байрамыбыҙҙы мына балалар халыҡ ижади йортонда 30 мартта үткәрәсәкбеҙ сәғәт 6-ла. Бик күңелле буласаҡ дип уйлайым, Алла бирһә. Килегеҙ барығыҙ да, беҙ ҡыуанып, шатланып, һеҙҙең матур итеп ялдарығыҙҙы үткәрергә тырышырбыҙ. Ысынлап та киске ял мәлендә тигәндә ял көнөндә кеше ҡайҙа ашыға? Ул ысынлап та күңел менән ял итергә теләгән кеше, ул шулай уҡ театр, концерт, берекмәләренә ашыға һәм менә Мәмдүдә Каюм ҡыҙының ансамблен етәкләгән бит инде Миләш ансамбленең 20 йыллыҡ юбилей кисәһенә ихлас күңелдән һеҙҙе мин дә саҡырам. Ысынлап та программа һеҙҙең бай булырға тейешле бит. Беҙ һөйләп бөтмәйбеҙ, сер булып ҡалһын. Бик күңелле генә программа көтә халҡыбыҙҙы. Дилара апай, һеҙгә күсәйек. Дилара апай, үҙегеҙҙең тормош юлығыҙ ошо ижадҡа ҡасандан мына бәйләнеп китте һәм дә инде әлеге мәлдә үрелеп һеҙ йәшәйһегеҙ бит инде. Һөйләп китһәгеҙсе. Мин иң беренсе ҡәҙерле тамашасылар менән сәләмләшкем килә. Әссәләму ғәләйкүм вә рәхмәтуллаһи бәрәкәтү. Аллаһы Тәғәләнең рәхмәттәре һәм бәрәкәттәре яуын. Һәм бүгенге безнең изге байрамыбыҙ бит инде мәҙәни байрам менән барығыҙҙы ла тәбрикләйем. Бына ысынлап та, әлхәмдүлилләһ, шөкөр тип әйтәм, ошо йәшкә тиклем без мәҙәни усаҡта гөрләп эшләйбеҙ. Һәм беҙ үҙебеҙҙең мираҫыбыҙҙы киләсәккә буынға ҡалдырғыбыҙ килә. Мына шул ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе, төрлө йолаларыбыҙҙы, төрлө халыҡ музыкаларын һәм халыҡ йырҙарын беҙ халҡыбыҙға, киләсәккә быуыныбыҙға ҡалдырырға теләп, мына ошо яугел халыҡ ҡумыҫлары менән бергәләп эшләйбеҙ. Мына нимә генә тип әйтһәң дә, яугел халыҡ ҡумыслары шул тиклем әүҙемдәр. Беҙ һәр ваҡытта ла кәңәшләшеп эшләйбеҙ. Кәңәшле эш тарҡалмай бит инде. Нимә эшләһәк тә кәңәшләшәбеҙ. Һәм беҙҙең ансамблдә лә шундай дәртлеләр. Инде һәр бер мәҙәни сараларҙа шул тиклем әүҙем ҡатнашалар. Бөтә ергә лә, хатта төбәк ара конкурстарҙа ла һәм халыҡ ара кимәлдә үткәрелгән конкурстарҙа ла беҙ призлы урындар яулайбыҙ бит инде. Бына шулай итеп беҙ эшләйбеҙ ҙә, йәшәйбеҙ ҙә һәм үҙебеҙҙең ошо бай булған тарихыбыҙҙы, мәҙәниәтебеҙҙе балаларыбыҙға, киләсәккә быуындарға тапшырғыбыҙ килә бит инде. Шуның өсөн улар менән дә беҙ ҡумыҙ серҙәрен ашай өйрәнәбеҙ бит инде. Ә ҡумыҙҙы беләһегеҙ бит инде, уйнаған һайын кешенең эске донъяһы яҡтыра, уйнағандан уйнағы килә һәм кешенең күңеле күтәрелә. Бына шуның өсөн беҙ балаларыбыҙҙың күңеленә,
йөрәкләренә орлык һалабыз. Ә ул орлык Алла бирһә, киләсәктә шытып сығып безнең рухи ошондай матур безнең мәдәниятебезне рухландырасак һәм күтәрәсәктәр бит инде. Менә шуның өчен безнең мәдәниятебез шундай көчле, рухлы, менә шуның өчен дә мин горурланам. Һәм нимә генә дип әйтһәм дә, менә ошо мәдәнияткә без бик күп көс салганбыз. 10 классты бөтердек тә, мәдәнияттә авыл клубында эшләй башланым бит инде. Менә бүгенгәсә ошолай мәдәни үҙәктә эшләйем бит инде. Аллаға шөкөр дип әйтәм инде. Ысынлап та менә Яугөл ансамблела, Миләш ансамблела ҡалабыҙҙың үҙәгендә мәҙәни саралар үҙәгендә ҡайнап йәшәйҙәр һәм һәр ваҡытта майҙанда үткән оло ҙур концерттарҙа һеҙ уларҙы һәр ваҡытта күрә алаһығыҙ һәм улар яңынан яңы программалар күрһәтәләр һеҙгә, төрлөләнеп, төрлө костюмдар менән, төрлө йырҙар менән үҙҙәрен һеҙгә бағышлайҙар, күрһәтәләр бит инде. Менә шулай да ул моғайын да менә ҡарап ултырыуы ғына, менә ысынлап та беҙ тамашасы булараҡ һеҙгә сәхнәгә ҡарап, һеҙ шулай еңел генә, матур гына йырлап, гөрләп йәшәгән һымаҡһығыҙ бит инде. Ысынында ла шулаймы ул? Менә һеҙ барыһына ла ҡәнәғәтһегеҙме? Ошо тормош юлығыҙҙы һайлағанығыҙ өсөн бер ҡасан да үкенесле уйҙарығыҙ булманымы? Минең әлләсе төрлө һөнәрҙәрем минең бик күп. Әммә ләкин урау юлдар менән мин ошо мәдәниәт өлкәһенә килеп сыҡтым бит инде. Шуға мин бер ҙә үкенмәйем. Ауыр эш ул. Аның теге кухняһын бер кем дә аңламай бит инде. Сығып йылтырап торһаң, һин матурһың, бәхетлеһең, шатлыҡлы, бәхетле тормошта йәшәйһең һымаҡ күренә бит инде ул. Әммә ләкин уны берәү ҙә теге аңларға тейеш түгел һинең хәлеңде. Ниндәй генә хәлдә булғанда һин сәхнәлә үҙеңдең настроениеңды һөрәп сығырға тейеш түгелһең. Халыҡҡа хеҙмәт итергә шул юлда һайлаганһың икән, шул юлда һин ихлас эшләргә тейешһең. Билеүемсә, һеҙ менә Мәмдүҙәкәй менә ул төрлө теге бер юҫыҡта ғына эшләмәйһегеҙ бит инде, үҙегеҙ ҙә ижад итәһегеҙ, йәғни үҙегеҙ йырҙар сығараһығыҙ, бәлки бөгөн дә үҙегеҙҙең яҙған йырҙарығыҙҙың береһенең өлөшөн генә беҙгә хәҙер ишеттерһегеҙ йырлап. Алдан әйткән булһағыҙ. Ул артист кешегә алдан әйттең ди, кистән әйттең ди дигәндәй. Мин бер генә күплек нәсихәтемдә әйтеп китәйем. Алтаңдарҙы балаҡайым бисмилла менән башла. Аш менән яуап бирәләр атылған яуыз ташҡа. Йоҡоларға талған саҡта рәхмәт уҡы Хоҙайға. Ҡөҙрәте уның һәр ҡайҙа, хатта бөртөк бойҙайҙа. Афарин, бигерәк. Миңә ҡалғанда һеҙҙе төнөн уятһаҡ та, һеҙ шундуҡ йырлай башларһығыҙ һымаҡ. Шулай бит. Эйе, менә Мәмдүҙәкәй менән беҙ ҙә бит инде кәңәшләшеп эшләйбеҙ. Беҙҙең ошо тормош юлдары, мәҙәниәткә килеүебеҙҙә бер үк ниҙән башланған бит инде. Бер осорҙа. Әйе. Ул эштең менә ауырлығы ла була. Бөтә эштә ауыр ул. Ә шул эште һин яратып башҡараң икән, ул һиңә күңел күтәренкелеге бирә. Менә шуның өсөн беҙ һәр бер эшкә байрамға килгән һымаҡ киләбеҙ бит инде. Һәм менә минең бәләкәйҙәрем дә, Төйәләскәй тигән ансамблем дә бар бит инде. Хатта инде 2 йәшлек кенә балаларым да килә бит инде. Улар да килһәләр менә ҡумы серҙәренә өйрәнеп, әкиәттәр һөйләп, йырлайбыҙ, мөнәжәттәр йырлайҙар бит инде, менә мөнәжәттәр ҙә әйтеп. Менә шулай беҙ күңелле йәшәйбеҙ. Һәм нимә генә тип әйтһәк тә, менә хәҙер Мәликә Байгужинабыҙҙы ғына алып ҡарайыҡ әле. Ул бит инде төрлө яҡтан һөнәрле һәм бөтөн конкурстарҙа ла ҡатнаша. Һәм Ғаяз улыбыҙ бит инде Тансы Кужин. Менә уларҙы һанап китһәң, бәләкәй генә саҡтан йөрөп, хәҙер менә улар 6-нсы кластарҙа уҡыйҙар бит инде. Шундай дәртлеләр һәм килгән һәр бер балабыҙҙы ла шулай дәртләндерәбеҙ. Менә шулай итеп беҙ эшләйбеҙ. Ысынлап та Аллаға шөкөр, ошолай итеп мәҙәни тормошта ошай бергәләп эшләү үҙе бер бәхет бит ул. Мин бәхеткә һанайым Был быны. беҙҙең йәшәйешебеҙ, был беҙҙең күңел торошобоҙ. Әйе. Йәшәй ҙә алмайбыҙ, эшләй ҙә алмайбыҙ. Бәлки теге оҙон аҡса эшләп ҡайҙалыр киткән булыр, әммә ләкин беҙ ошо Башҡортостаныбыҙҙы ҡалдырып китә алмайбыҙ.
Миңа әллә кайһы өлкәләргә сакырулар булганы булды. Мин ошо Башкортстанымды, үземнең халкымды, үземнең сибаемды ташлап китәһем килмәй. Әлбиттә, үз ереңә иреккәнһең икән, үз моңыңа һин бирелгәнһең икән, ул ысынлап та был туган яктарҙы ҡалдырып китеү ай-һай ауырҙыр мөғәйен. Эйе, менә Лилиәкәй, мин дә бит инде ошо бер осорда ошо телевидениела башҡорт бүлеген башлап ебәрҙем бит инде. Һәм бына бүген гөрләп эшләп, һәм бына беҙ сығыш яһап ултырабыҙ. Ана шул үҙе ҙур бәхет. Ысынлап та тормош дауам итә, ә һинең артыңдағылар шулай матур эшләйҙәр икән, ул һөйөнөслө, ҡыуаныслы, һәр бер атҡан алтанға ҡыуанып йәшәй белергә кәрәк. Аллаға шөкөр. Ой, ысынлап та шулай килешәм. Дилара апай тип өндәшәм. Ысынлап та ул беҙҙең Дилара апайыбыҙ һәм беҙ уны яратып апай тип өндәшәбеҙ, сөнки ул шул тиклем ихлас күңелле һәм һәр кешенең күңеленә ул үтеп инә ала. Һәм Дилара Мөхөддин ҡыҙы, һеҙ бит инде үҙегеҙҙең муйынығыҙға, үҙегеҙҙең төшөгөҙгә әллә нисәмә ҡурай төрөн килтергәнһегеҙ. Ҡумыҙ. Ҡумыҙ телен. Ҡумыҙҙы элеп килгәнһегеҙ һәм әлбиттә беҙ һеҙҙе лә ошо ҡурай тип тә ҡуям, ҡумыҙ моңон ишетмәйенсә ебәрә алмайбыҙ. Эйе, менә ысынлап та Башҡортостан ҡумыҙ теле бит ул. Шуның өсөн Башҡортостаным минең гөрләһен, Башҡортостаным ҡотло булһын, ырыҫлы булһын, ҡумыҙ моңдары һәр бер йортто нурландырһын. Амин. Менә шулай. Һай, афарин! Ысынлап та шәп, һеҙҙең шул тиклем менә тормошығыҙ бай һымаҡ миңә килгәндә, шул тиклем бик күп көн һайын ниндәйҙер мәғлүмәт, ниндәйҙер сараларҙа ҡайнап йәшәгәнгә күрә, һеҙҙең ысынлап та бай, сағыу, матур тормошығыҙ һәм мин һеҙҙең өсөн ихлас шатмын был тормошығыҙ шундай матур үтеүенә. Инде һеҙҙе йомғаҡлар алдынан әйтегеҙсе, менә халыҡ күңеле көр булһын өсөн һәр ваҡытта. Тағыла нимәләр эшләргә кәрәк икән? Менә Лилиәкәй, мин әле һине әйткәс уйлап ултырам да, ысынлап та ғаиләң һине менә ярҙам итешә икән. Менә минең ҡыҙым менән һәр ваҡытта ла кәңәшләшәм. Йәмилә ҡыҙым миңә тормошомда ул миңә көс-ҡеүәт бирә. Һәм туғандарым да, һәм дуҫтарым да, һәм бергә эшләгән дуҫтарым да, улар менән дә кәңәшләшәм. Менә шулай кәңәшләшеп эшләһәң, Алла бирһа, беҙҙең эштәребеҙҙә уң булыр, һәм күңелдәребеҙҙә көр булыр, ҡайҙа барһаҡ та беҙҙең юлдарыбыҙ яҡты булыр. Менә шуның өсөн һәр ваҡытта ла күңел байлығы бирһен, һәм йырлы булып, ырыҫлы булып, ҡотло булып йәшәйек, ҡәҙерле дуҫтарым, туғандарым һәм мәҙәниәт өлкәһендә эшләгән барлыҡ хеҙмәттәштәрем. Барыбыҙ ҙа һау булайыҡ. Ҡыуанып йәшәйек, Аллаһ бойорһа. Амин, шулай булһын. Әйе, амин, Алла бирһа шулай булһын. Һеҙгә һаулыҡ, сәләмәтлектәр, һеҙҙең дә шулай ижад ҡомарығыҙҙың ҡоромаһын, һүрелмәһен теләйбеҙ. Шулай итеп, бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре Дилара Мөхөддин ҡыҙы Рафиҡова, Мәмдүдә Ҡәйүм ҡыҙы Илбәҡова булды. Ҙур рәхмәт һеҙҙең шулай итеп беҙгә студияға килгәнегеҙ өсөн, ихлас әңгәмәләшкәнегеҙ өсөн, барлыҡ теләктәрегеҙ өсөн. Амин. Амин. Рәхмәт. Ә беҙ инде эфирыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Эфирыбыҙҙы хәҙер беҙҙең халыҡ мәҙәниәт үҙәге яңыраҡ ҡына яңы сығыш эшләгән тамашаны тәҡдим итәбеҙ. Рәхим итеп ҡарағыҙ.
Бүгенге темаһы ул ижад минең тормышым, минең булмышым дип атала. Һәм дә инде ысынлап та безнең Сибай калаһында бик күп сәнгать өлкәһендә, мәдәният өлкәһендә үзенең бар булмыштарын, бөтен тормышын багышлаган кешеләр байтак. Һәм дә инде әйтеп үтәргә кирәк, менә бүгенге ошо көндәрдә генә Анвар Нуретдин улы Игибаев, ул Башкортстан Республикаһының атказанган мәдәният хезмәткәре исеменә лаек булды. Ул инде безнең сәнгать мәктәбендә эшләп йөрий һәм шулай ук ошо бүгенге көндә менә әлеге мәлдә һәм дә дөрес булыр, Илүзә Яһәнур кызы Ходайгулова шулай ук атказанган мәдәният хезмәткәре исеменә лаек булды. Ул шулай ук безнең Башкортстан башлыгы Ради Фәрит улы әлеге мәлдә тәбрик итә. Ә инде без һөйләшүгә дәвам итәбез. Үзенең рухи һәм әхлакый кыйммәтләрне үстерү, хаклап калу, мәдәни юлларны тергезүгә, үстерүгә, халыклар арасында буыннарны ныгытуга бәйләгән тормыштарының тагы ла бер безнең кешебез студияла, шулай итеп бүген безнең студияла кунакта балалар сәнгать мәктәбе укытучысы, шулай ук Яйгыр балалар фольклор, өлгүле балалар фольклор ансамблінің етәкчесе Рәмзия Хөрмәт кызы Вәлиева килде. Һаумыгыз? Һаумыгыз. Менә белүемсә, һез дә ошо юсыкты һайлауыгызга байтак йылдар үтеп киткән. Шулай бит, әйдәгез әле шул хакта сак кына һөйләп китһәгез, нисек башланып китте һәм әлеге мәлдә нисек һезнең теге эске тоймыгыз? Ул мәдәни юлды башлап ебәрүгә бик күп йылдар үтеп китте, ысынлап та. Чөнки мин әле миңа 10 гына яшь булган вакытта мин Өфө калаһындагы Әлмөхәммәтов исемендәге музыка мәктәбенә барып, унда 12 класс бөтереп, шунан башланып та китте инде минең мәдәният юлдарым. Һәм әлеге мәлдә лә һез менә балаларны укыту менән мәшгулһегез. Шулай бит, менә нисегрәк икән ул? Шунан һуң инде уже әлбиттә без ошо юлдан тайпылмай Сибай институтының музыка бүлегендә укып, ошо көнгә тиклем музыка юлында киләбез. Һәм ошо көндәргә 14нче елдан Сибай сәнгать мәктәбендә укытучы булып эшләп йөрим. Һәм был мәктәптә мин балаларга халык юлларын тергезеп, уларга өйрәтеп, уларның төсен төпһендереп, өйрәтеп, башкорт халык йырдарына өйрәтеп, һәм уларга әлбиттә башкорт йолаһына мөхәббәт тургызабыз инде. Тугызабыз. Тергезәһегез, шуларга һөйү уятаһыгыз. Һәм менә һезнең һөнәрегездә иң авыры нимә икән ул? Һезнең карамакка. Ниңәлер хәзерге менә яшьләрнең, яшь буындың проблемаһы дип әйтергә кирәк, наверное. Башкорт телен аңлаһалар да, башкорт телендә һөйләшмәүләре. Иң зур проблема шунда. Башкорт балалары шундай алсак килеп торалар, но һөйләшмәйләр. Шуныһы кыйнырак. Но шуга карамастан, конечно, без табабыз, киләләр балалар, Аллага шөкер. Мына үткән азналагына без республика кимәлендә үткән конкурста катнашып, 2нче урын яулап кайттык. Тереш ишмәләр, фольклор, балалар фольклор ансамбльләре, именно фольклор ансамбльләр буенча тереш ишмәләр дигән республика конкурсы булды. Ихлас күңелдән котлайбыз. Һездән дә ниндирәк сыгыш яһаныгыз, нимә менән сыгыш яһаныгыз? Унда без башкорт халкының балаларның, именно балаларның нисек борындан яйләүдә, акланда, матур итеп, уйнап, көлеп, йырдар йырлап, уендар уйнап, күңел асып, көн үткәргәндәрен күрһәттек.
Бик шәп, менә шулай да балалар безнең Сибай калаһында ысынлап та музыка мәктәбе лә бар, сәнгать мәктәбе лә бар. Теле икән, әгәр дә уның һүрәт төшерергә һәләте бар икән, безнең бит инде сәнгать мәктәбе лә бар. Шулай тагы ла төрле колледждар, бит шул мәдәни тармактар безнең нык үсешкән. Әйе, Аллаға Менә шөкер. үзегезнең сәнгать мәктәбе хакында һөйләп китһәгез, тагы ла тулырак мәгълүмат бирһәгез. Сәнгать мәктәбенә быел 30 ел. Беренче директор аның Земфира Закиевна башлап ебәргән ине 91 елда, һәм сәнгать мәктәбендә әлеге мәлдә директор булып Гүзәл Шикерьянна Баянова аны етәкләп килә. Бик һәйбәт, Аллаға шөкер. Бик ҡәнәғәтбеҙ директорыбыҙ менән. Шул был мәктәптә инде фольклор, театр буйынса класстар бар, фортепиано, баян, ҡурай, бейеү, думбыра, домра һәм башҡалары күп. Килһендәр балалар. Сәнғәткә һөйөү үҙе балаларҙы бит икенсе яҡтан үҫтерә. Сөнки әлбиттә бөтәһе лә сәнғәт юлынан китмәйәсәк, но шуға ҡарамаҫтан сәнғәт кешенең йөрәген үҫтерә, йөрәген ҙурайта. Шуға ла ниндәйҙер икенсе тойғон күңелдең икенсе кисерештәрен өҫтәртә. Шуға ла балалар сәнғәткә һөйөү булһын ине, сәнғәткә һөйөүҙәре булһын ине. Киләсәктә ул сәнғәт юлын һайламаһа ла, тимәк, ул барыбер үҫешер өсөн, бала өсөн бик тә файдалы. Әлбиттә, һеҙҙең менән тулыһынса килешәм, һәм әлбиттә, була бит инде һеҙҙән мәктәптән һуң килеп уҡыйҙар, шулай бит? Әйе. Балалар беренсе сменала мәктәптә икәндәр, беҙҙә икенсе сменаға киләләр инде шулай. Өҫтәлмә белем биреү уҡыу йорто. Бик яҡшы, шулай уҡ бөгөн бит инде беҙҙең Рәсәй Федерацияһында барлыҡ мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәренә ҡараған шул кешеләрҙең профессиональ һөнәри байрамы, шул йәһәттән үҙегеҙҙең теләктәрегеҙҙе коллегаларығыҙға еткерһәгеҙ. Хөрмәтле коллегаларыбыҙ, һеҙҙе ошо Бөтә Рәсәй мәҙәни хеҙмәткәрҙәр байрамынан ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә бәхет, шатлыҡ, алдағы тормошығыҙҙа тик уңыштар, яңы мәҙәни үҫештәр теләп ҡалам. Ҙур рәхмәт һеҙгә, шулай уҡ артабанда күберәк балалар килһен, һәләтле балалар килһен, үҙ телдәрен яратып, белеп, тойоп йөрөгән балалар теләйем һеҙгә. Әлбиттә, улар беҙҙә байтаҡ, һәм һеҙҙең шул оло эшегеҙгә, сәнғәткә һөйөү үҫтергәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һәм әлбиттә, беҙҙең студияға килеп, үҙегеҙҙең уй кисерештәрегеҙҙе, үҙегеҙ хаҡында беҙгә саҡ ҡына булһа ла белешмә биргәнегеҙ өсөн дә ҙур рәхмәт. Һөнәри байрамығыҙ ҡотло булһын. Рәхмәт. Ә инде, ҡәҙерле дуҫтар, мин дә һеҙҙе ысын күңелдән, әгәр дә мине әлеге мәлдә беҙҙең мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре ҡарап ултыра икән, ихлас күңелдән һеҙҙең ошо һөнәри байрамығыҙ менән ҡотлайым. Һеҙгә яҡшы кәйеф, эшегеҙҙә яҡшы ыңғай атмосфера булыуығыҙҙы, донъяғыҙ түңәрәк, һәм дә инде ижад итеүегеҙҙе теләйбеҙ. Беҙҙең ысынлап та хәҙер Сибай ҡалаһында бик күп йүнәлештәр бар, айтып үттем. Уныһы инде киләсәктә лә артабанда үҫешер. Беҙҙең мәҙәни сараларға килгәндә лә һәр ваҡытта үтеп тора, көн һайын тиерлек төрлө мәктәптәрҙә, майҙандарҙа, юғары кимәлдә үткән байрамдар байтаҡ. Һәм был байрамдар артында үҙҙәренең бөтөн хеҙмәтен, үҙҙәренең ете тирен түгеп эшләгән кешеләр тора. Бына тап шуларҙың бөгөн байрамы. Ысын күңелдән уларҙың барыһын да тәбрик итәйек. Уларға ысынлап та ижад ҡомарҙарының һүнмәүен теләйек. Һаулыҡ һәм дә инде бәхет теләйем. Шулай итеп, ошо матур теләктәрҙән һуң һеҙҙең менән хушлашам. Киләһе тура эфирҙа осрашҡанға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.
Интернет-магазин «Первый гипермаркет мебели» работает круглосуточно. Заказывайте мебель, не выходя из дома, на сайте гипермаркетмебели.рф и забирайте заказ в Сибае по адресу Индустриальное шоссе 1/17А. Мебель, которая вам по карману.